espalda, Toto. Vale. Pasale, Toto, pasale, Toto. Fuerte, bien. Vale, juega abierto con Toto. Pase lateral bien. Bien tirado. Vale, tranquilo, abrí los brazos. Es algo de mierda, está Martín.
mire, no mire, juegue. Sigue, sigue. Uy, el gatito. Qué bien que están jugando, ¿eh? ¡Bien, Lino! ¡Bien, Toto, bien, Lino! ¡Ey, así, mírese! Lili, Stitch. ¡Bien, así, ¡Anda, Toto! ¡Anda, Toto! ¡Anda, Toto! ¡Corra, corra! ¡Vamos! ¡Echa, echa! ¡Con el cuerpo, con el cuerpo! ¡Levanta la mano, Toto! ¡Anda! ¡Venga, venga! Fuerte. Hijo, compartan. ¿Quién es el bicho que no quiere compartir? ¡Diga! ¡Está allí! Tranquilo, dominá. Dale, dale, pase, pase. Peleala, peleala, dale. Fulgo, fulgo. Bien, no pelota. Dale, Santi. Jugá la pelota, Santi. Jugá la pelota, hijo. Guachín, movete. La marca, la marca. Ojo el medio, Santi, Santi el medio. Movete, el orto. Movete. Dale, dale que patear. Dale, Santi. Dale, Santi. Muy bien. Así, así, juegue. Vaya, vaya. Fue. ¡Penal! ¡Fue! Tranquilo. Agarramos la marca. Agarra uno, San. Ahí. Bien, Santi. Sí. No la pateé, déjala ahí, están jugando. Ahora sí. Ale. Ahora tiene el medio ahí. Fíjate ahí. Bueno, vale.
primo. Bien. Largo, largo. Cuidado la ballena. Agarrando un hambre con esa gallina. Dale, corre. ¡Corre, Ale! Igual. Salde, te voy a dar, Salde, te voy a dar, de boludo. Vamos, mate.
¡Vamos la pelota! ¡Buena pelota! No te la puedo creer. No, 3 tengo. Ah, 4. Mentira. Pero que Bien. La marca. Ahorramos la marca. No vaya tanto, Santi. ¡Ánimo! Dai. ¿Vos jugás? ¿Y? Para ver.